Sous les falaises rouges de Red Mesa, en 1887, où le vent murmure des secrets anciens, Caleb Hart, un homme brisé par la perte de sa famille, vit seul avec ses fantômes. Une tempête d'hiver dévoile une femme Navajo et ses 3 filles, laissées pour mortes. Un mystère scintillant dans la neige. Pourquoi porte-t-elle la marque des Comancheros, les bourreaux de son passé? Leur rencontre allume une étincelle dans un cœur éteint. Mais quel prix paieront-ils pour défier le destin? Abonnez-vous et partagez d'où vous nous écoutez. Restez jusqu'au bout, une vérité cachée attend. Et l'amour peut-il vraiment naître des cendres de la vengeance? En 1887, les falaises de Red Mesa, à la frontière de l'Arizona et du Nouveau-Mexique, se dressaient comme des géants de feu, sous un ciel d'acier, tandis que le vent, âpre et mordant, charriait des murmures d'âmes oubliées. Caleb Hart, un ancien soldat confédéré, vivait retranché dans un ranch à l'écart, où les ombres de sa femme et de son fils, arrachés 3 ans plus tôt par les flammes d'une attaque des Comancheros, pesaient plus lourd que les poutres de sa maison. La foi en Dieu l'avait déserté, ne laissant derrière elle que la terre sèche, le sifflement du vent et un revolver poussiéreux accroché au mur, vestige d'une vie qu'il ne touchait plus. Un matin d'hiver, une tempête de neige s'abattit sur Red Mesa, un blizzard si féroce qu'il semblait vouloir engloutir le monde. Les bourrasques hurlaient cinglant la peau et les flocons épais effaçaient les contours du paysage, transformant les plaines en un linceul blanc. Caleb, emmitouflé dans une veste en peau de mouton, monta sur son cheval, un vieux hongre nommé Buck, pour retrouver un étalon égaré, un animal trop nerveux pour rester en place. Chaque pas était une lutte, le froid pénétrant ses os comme des aiguilles, mais perdre un cheval signifiait une perte qu'il ne pouvait se permettre, pas dans ce coin perdu où chaque ressource comptait. Alors que le jour s'effaçait sous les tourbillons de neige, Caleb aperçut une forme sombre près d'un rocher, à demi enfoui. Il pensa d'abord à un animal, peut-être un cerf pris au piège, mais en s'approchant, son souffle se coupa. Ce n'était pas son étalon, mais une femme Navajo, gisant dans la neige, son corps frêle presque avalé par le froid. Ses vêtements, des lambeaux de tissu traditionnels, pendaient en haillons, et son visage, tuméfié, portait des marques violettes qui trahissaient une violence récente. Une corde usée enserrait encore son cou, comme un stigmate de sa condamnation. Blotties contre elle, 3 petites filles, emmaillotées dans des couvertures trempées, tremblaient, leur visage à peine visible sous la neige qui s'accumulait. Mais ce qui figea Caleb, ce fut un éclat métallique près de sa main. Une bague en argent, à moitié enfouie, gravée du symbole des Comancheros, un serpent enroulé autour d'une dague, le même qu'il avait vu dans les cendres de sa maison détruite 3 ans plus tôt. Une vague de souvenirs amers remonta, mêlée de colère et de méfiance, mais il la repoussa. Cette femme n'était pas son ennemie, pas encore. Il s'agenouilla, ses doigts engourdis par le froid frôlant son visage. « Si vous respirez encore, » murmura-t-il, sa voix rauque se perdant dans le vent, « venez avec moi. » Ses yeux, 2 fentes sombres dans un visage ravagé, s'entr'ouvrirent. Un hochement faible, presque imperceptible, fut sa seule réponse, mais son regard, vif malgré l'épuisement, semblait cacher un secret, une vérité qu'elle gardait enfouie. Caleb ne posa pas de questions. Il ôta sa veste, l'enroula autour d'elle et souleva avec précaution les 3 fillettes, leur corps si léger qu'ils semblaient faits de plumes. Les placer sur Buck fut une épreuve, le vent cherchant à les arracher à ses bras, mais il tint bon, son instinct prenant le dessus sur la méfiance que la bague avait éveillée. Le retour au ranch fut une bataille contre la tempête, chaque pas une victoire contre la mort qui rôdait. La maison de Caleb, un refuge de bois brut, était aussi froide que son cœur, mais le feu qu'il alluma crépita bientôt,
repoussant l'obscurité. Il déposa la femme près de la cheminée, enveloppant les bébés dans des couvertures sèches, leur petit souffle faible mais obstiné. Il fit chauffer de l'eau, déchira un vieux chiffon pour nettoyer les plaies de la femme et partagea le peu de pain et de viande séchée qu'il possédait. Elle murmura son nom. Émilie, un choix qui sonnait faux, comme un masque posé sur un passé qu'elle voulait taire. « Mon mari, Nathan, dit-elle, sa voix à peine audible, m'a chassée de notre village. Pour lui, je suis une terre stérile, car je n'ai donné que des filles. » Ces mots, lourds de douleur, résonnèrent dans le silence de la maison. Mais Caleb remarqua qu'elle glissa la bague dans sa manche, un geste furtif qui raviva ses doutes. Était-elle une victime ou une pièce dans un jeu plus vaste, lié au fantôme des Comancheros, qui hantait encore ses nuits? Il ne dit rien, mais ses yeux restèrent fixés sur elle, cherchant la vérité dans les ombres de son visage. La nuit s'étira, le feu crépitant comme un gardien vigilant. Caleb, assis sur une chaise usée, le revolver à portée de main, veilla sur elle. Les pleurs des fillettes, faibles mais pleins de vie, brisèrent dans le silence qu'il avait si longtemps chéri. Pourtant, ce bruit, loin de l'agacer, ranima une part de lui qu'il croyait morte, mais la bague, ce symbole maudit, restait gravé dans son esprit, une énigme qui promettait des réponses dangereuses. Alors que les flammes du foyer projetaient des ombres dansantes sur les murs de bois, Caleb, immobile sur sa chaise, scrutait Émilie, dont le regard semblait porter le poids d'un secret plus lourd que la tempête dehors. La bague des Comancheros, ce serpent d'argent lové autour d'une dague, tournait dans son esprit comme une roue grinçante, éveillant des questions qu'il n'osait formuler. Pourtant, les pleurs des fillettes, Clara, Lily et Rose, résonnaient dans la maison, un écho de vie qui fissurait le silence qu'il avait si longtemps entretenu. Lorsque l'aube perça enfin, les rayons du soleil, timides mais tenaces, traversèrent par les fenêtres poussiéreuses, faisant fondre la glace qui emprisonnait Red Mesa. La maison de Caleb, jadis un tombeau de souvenirs, semblait s'éveiller. Émilie, remise de ses blessures d'où les plus graves, s'activa avec une énergie discrète mais implacable. Ses mains, marquées par la rudesse du froid et de la violence, balayaient dans la poussière des étagères, polissaient sur la table usée jusqu'à ce qu'elle réfléchisse la lumière pâle. Les arômes d'un ragoût, préparé avec des herbes qu'elle cueillait dans les collines, emplissaient l'air, chassant l'odeur de moisi qui avait imprégné les lieux. Clara, Lily et Rose, encore fragiles, babillaient dans leur couverture près du feu, leur rire léger comme le tintement de clochettes dans le vent. Caleb, habitué à la solitude, se surprenait à s'arrêter pour les observer, leurs petites mains s'agitant comme si elles cherchaient à saisir la lumière. Mais chaque nuit, il voyait Émilie, debout près de la fenêtre, ses doigts élastiques frôlant la bague qu'elle dissimulait dans sa manche. Sous la lueur de la lune, son visage devenait un masque, mi-douloureux, mi-calculé, comme si elle écoutait des voix que lui seul ne pouvait entendre. Un soir, alors que le vent gémissait à travers les plaines, Caleb s'assit près du feu, sa pipe éteinte entre les mains. « 3 ans, murmura-t-il, brisant le silence. 3 ans que ma femme et mon fils ont brûlé. J'ai entendu une femme crier dans les flammes, mais j'ai cru que c'était une ruse des Comancheros. Je l'ai laissé mourir. » Sa voix, rauque comme le gravier, portait la douleur d'une blessure jamais cicatrisée. Émilie, assise en face, tressaillit, ses yeux s'assombrissant. « Vous êtes revenu pour nous, » dit-elle, sa voix douce mais ferme, comme un ruisseau coulant sous la glace. Mais lorsqu'elle détourna le regard, un sourire fugace, presque imperceptible, effleura ses lèvres, et Caleb sentit un frisson le parcourir, un mélange de méfiance et d'une étrange attirance. Le printemps arriva, peignant les collines d'un vert timide. Émilie, avec une connaissance instinctive de la terre, transforma un coin du ranch en un jardin.
Elle planta du maïs, des haricots et des courges selon la méthode des 3 sœurs, une vieille homme pratique Navajo où chaque plante soutient l'autre. Les tiges s'élevaient, défiant la sécheresse, et Caleb, qui n'avait jamais cultivé que de l'herbe pour ses bêtes, observait avec un respect, muet. Il lui apportait de l'eau du puits, réparait les outils qu'elle utilisait, et parfois, leurs mains se frôlaient, un contact bref mais chargé d'une tension qu'aucun des deux n'osait nommer. Une nuit, alors qu'il vérifiait les écuries, Caleb trouva un morceau de tissu caché sous une botte de foin, orné du même symbole de serpent et de dague. Son cœur s'accéléra. Il revit les flammes de sa maison détruite, les cris qu'il avait ignorés, et maintenant ce symbole, réapparaissant comme un spectre. Était-ce une coïncidence, ou Émilie jouait-elle un rôle dans le passé qu'il cherchait à fuir? Il serra le tissu dans son poing, décidé à ne pas confronter Émilie. Pas encore. Le lendemain, il la trouva agenouillée dans le jardin, ses doigts enfoncés dans la terre rouge. « Vous savez faire parler la terre », dit-il, sa voix plus douce qu'il ne l'aurait voulu. Elle leva les yeux, un éclat de défi dans son regard. « La terre parle à ceux qui savent qui peuvent t'écouter », répondit-elle, et pendant un instant, il crut voir une lueur de complicité, comme si elle testait sa méfiance. Chaque soir, Émilie chantait des berceuses Navajo à ses filles, des mélodies anciennes qui semblaient apaiser même les vents de Red Mesa. Caleb, assis dans l'ombre, écoutait, son esprit oscillant entre la chaleur de ces sons et le doute que le symbole Comanchero instillait. La maison n'était plus silencieuse, mais chaque note, chaque geste d'Émilie semblait tisser une toile plus complexe, où la vérité restait hors de portée, comme un coyote dans le désert, visible mais insaisissable. Les mélodies dans Navajo d'Émilie s'éteignaient dans la nuit, laissant derrière elle un silence chargé, comme si Red Mesa elle-même retenait son souffle, attendant l'inévitable. Caleb, hanté par le symbole du serpent et de la dague, sentait que la vérité, tel un coyote tapi dans l'ombre, guettait le moment de bondir. Sous le ciel clair du printemps 1887, les collines de Red Mesa s'éveillaient, leurs pentes saupoudrées de fleurs sauvages qui dansaient dans la brise. Mais la paix, dans ces terres sauvages, était un mirage. Une semaine après la fonte des neiges, alors que Caleb réparait une clôture sous un soleil brûlant, un nuage de poussière s'éleva à l'horizon. 3 cavaliers approchaient, leurs silhouettes sombres se découpant contre les falaises rouges. Nathan, l'ancien mari d'Émilie, menait le groupe, flanqué de 2 guerriers, Navajo au visage buriné, leurs yeux luisants d'une froide détermination. Un traître, un marchand de sel mexicain qui avait croisé le ranch, avait vendu leur secret pour quelques 100 pièces. Caleb posa son marteau, sa main glissant instinctivement vers le revolver à sa ceinture. Il gravit la colline menant à la maison où Émilie pétrissait du pain, ses manches me retroussaient, révélant des cicatrices qu'elle ne cachait plus. « Ils arrivent », murmura-t-il, son ton sec comme le vent du désert. Émilie s'immobilisa, son regard s'aiguisant, mais elle hocha la tête, ramassant Clara, Lily et Rose pour les mettre à l'abri dans une alcôve derrière la cheminée. Nathan s'arrêta à une distance respectueuse, son cheval piaffant sur la terre rouge. « Elle est à moi !» lança-t-il, sa voix chargée d'une arrogance qui masquait une blessure ancienne. « Mais des filles aussi. Tu crois pouvoir voler ce qui m'appartient, homme blanc ?» Caleb, planté devant la porte, le fixa, ses yeux aussi durs que le granit des falaises. « Personne n'appartient à personne ici, » répondit-il, chaque mot pesé comme une balle. « Pars, ou tu goûteras la poussière. » Un rictus tordit le visage de Nathan. « Tu veux jouer au sauveur? Tout a un prix. » Il désigna le corral, où les chevaux de Caleb, des bêtes robustes qu'il avait dressées lui-même, paissaient tranquillement. 5 d'entre eux, ton meilleur fusil, et 4 sacs de farine. Alors, je l'oublierai. Le prix était exorbitant,
presque la moitié de ce que Caleb possédait, un sacrifice qui mettrait le ranch en péril pour l'hiver à venir. Pourtant, il vit Emily, tapie derrière la fenêtre, ses yeux sombres pleins d'une terreur muette, et il sut qu'il n'avait pas le choix. « D'accord, » dit-il, sa voix aussi froide que l'acier. « Mais après ça, tu ne fouleras plus jamais ma terre, compris ?» Nathan ricana, un son qui résonna comme un avertissement, mais il accepta. Caleb mena 5 chevaux, des étalons aux poils luisants, jusqu'à la barrière, ajoutant une Winchester bien huilée et des sacs de farine tirés de ses réserves. Les deux guerriers prirent sur le butin, leurs regards méprisants glissant sur la maison, mais Nathan s'attarda, ses yeux scrutant Emily à travers la vitre, comme s'il cherchait à graver son image une dernière fois. Alors qu'il disparaissait dans un tourbillon de poussière, Caleb sentit un poids s'installer dans sa poitrine, non pas à cause des chevaux perdus, mais du sourire de Nathan. Un sourire qui promettait un retour. Emily émergea, serrant Clara contre elle. « Pourquoi ?» murmura-t-elle, sa voix tremblante mais ferme. « Vous avez tout risqué. » Caleb, fixant l'horizon, répondit sans la regarder. « Parce que la liberté ne se négocie pas à moitié. » Si cette histoire vous touche, amis, prenez un instant pour vous abonner à notre chaîne et partagez-la avec ceux qui aiment les récits du Grand Ouest. Votre soutien nous aide à faire vivre ces terres sauvages, où chaque choix peut changer un destin. Le soir venu, Caleb s'assit sur le porche, le tissu marqué du symbole Comanchero, dans sa poche, brûlant contre sa peau. Emily s'approcha, un bol de ragoût fumant à la main. « Vous ne me faites pas confiance, » dit-elle, ses mots comme une lame effleurant la vérité. Caleb leva les yeux, cherchant dans son regard un indice, une faille. « Je fais confiance à ce que je vois, » répondit-il, « mais ce que tu caches pourrait nous tuer tous. » Elle ne répondit pas, mais son silence, lourd comme les falaises de Red Mesa, parlait plus fort que des mots. Les jours suivants, une tension nouvelle s'installa. Caleb renforça les clôtures, surveillant l'horizon, tandis qu'Emily travaillait sans relâche, ses chansons navajo emplissant la maison d'une mélancolie ancienne. Mais chaque nuit, Caleb vérifiait son revolver, le symbole du serpent et de la dague gravé dans son esprit, un rappel que la paix qu'ils avaient achetée n'était qu'une trêve fragile, prête à voler en éclats comme le sable sous les sabots d'un cheval au galop. Sous les étoiles de Red Mesa, la trêve fragile que Caleb et Emily avaient achetée avec des chevaux et du sang semblait s'effilocher, comme une corde usée par le vent du désert. Le symbole du serpent et de la dague pesait dans la poche de Caleb, un rappel brûlant que la vérité restait tapie, prête à frapper. L'été 1887 enveloppa les terres d'une chaleur écrasante, où le soleil transformait les plaines en un miroir de poussière frémissante. Les rumeurs, portées par les commerçants et les cavaliers de passage, s'insinuaient dans les vallées comme des serpents. Hawk, le chef des Comancheros, l'homme qui avait réduit la vie de Caleb en cendres 3 ans plus tôt, était de retour. On disait qu'il écumait Red Mesa, troquant des chevaux volés et des vies humaines, et que c'était lui qui avait vendu Emily à Nathan, dans une transaction aussi froide qu'un couteau dans le dos. Caleb, en entendant ces murmures dans une taverne poussiéreuse, sentit son sang se glacer. « Le monde est plus petit qu'on ne croit, » marmonna-t-il, chargeant son revolver avec une précision méthodique, chaque balle un vœu de justice. Les jours passaient, lourds d'une attente oppressante. Caleb renforçait les écuries, aiguisait ses outils et surveillait l'horizon où les falaises rouges semblèrent veiller comme des sentinelles. Emily, quant à elle, s'occupait du jardin, ses mains plongées dans la terre comme si elle cherchait à ancrer son passé. Mais ses regards, parfois perdus dans le lointain, trahissaient une inquiétude qu'elle ne partageait pas. Une nuit, alors qu'elle tressait les cheveux de Clara sous la lueur d'une lampe à huile,
elle murmura une vieille prière Navajo, un chant pour éloigner les esprits malins. Caleb, observant depuis le seuil, se demanda si elle priait pour leur sécurité ou pour cacher un secret qui pourrait les engloutir. L'attaque vint sous un ciel sans lune, quand l'obscurité avalait Red Mesa comme une bête affamée. Un hennissement paniqué de Buck déchira le silence, suivi d'une odeur âcre de fumée. Caleb bondit de son lit, saisissant son revolver, ses sens affûtés par des années de vigilance. Dehors, les flammes léchaient déjà le mur de l'écurie, où les chevaux ruaient, leurs cris résonnant dans la nuit. 4 ombres se mouvaient dans l'ombre. Hawk, reconnaissable à sa silhouette massive. Nathan, dont le rictus trahissait une rage ancienne, et 2 mercenaires, leurs visages masqués par des foulards. Caleb s'élança, utilisant les rochers pour se couvrir, et tira un coup en l'air, un grondement qui fit vaciller les assaillants. « Hawk !» cria-t-il, sa voix comme un coup de tonnerre. « Cette terre est à moi, pars, où tu ne verras pas l'aube. » Hawk éclata d'un rire rauque, ses yeux brillants comme ceux d'un loup. « Tu protèges une femme qui ne t'appartient pas, » lança-t-il, jetant une torche vers l'écurie, où les flammes prenaient de l'ampleur. Émilie, refusant de rester passive, avait conduit Clara, Lily et Rose dans le cellier sous la maison, une cache creusée dans la terre. Mais elle ne se contenta pas de se cacher. Armée d'un tisonnier et d'une torche, elle contourna l'écurie, frappant le sol avec un rythme navajo, un battement ancestral qui semblait appeler le vent lui-même. Le son désorienta les mercenaires, leurs ombres vacillant dans la lueur des flammes. Dans le chaos, Nathan, voyant Hawk saisir une corde pour capturer Émilie, comprit l'intention du bandit, la vendre à nouveau, comme un vulgaire butin. Une lueur de regret traversa son regard, et dans un sursaut, il pointa son arme sur Hawk, pressant la détente. Le chef des Comancheros s'effondra, une tache sombre s'étendant sur sa poitrine. Mais avant que Nathan ne puisse savourer son geste, un mercenaire, furieux, lui logea une balle dans le dos. Caleb, profitant de la confusion, visa avec précision, abattant le second mercenaire, une douleur aiguë irradiant de son épaule où une balle l'avait frôlé. Émilie, surgissant des ombres, lança une pierre qui frappa la main du dernier assaillant, le désarmant. Ensemble, Caleb et elle éteignirent les flammes, leurs silhouettes luttant contre la fumée, l'eau du puits sifflant sur le bois carbonisé. À l'aube, l'écurie tenait encore, noircie mais debout. Nathan gisait dans la poussière, son souffle éteint. Caleb, le visage marqué par la suie, murmura « Il t'a aimé à sa manière. » Émilie, agenouillée près du corps, posa une main sur la terre, murmurant une prière navajo pour guider son âme. « Il a oublié que j'étais humaine, » répondit-elle, sa voix ferme comme la pierre. Alors que le soleil perçait les falaises, Caleb et Émilie se regardèrent, leurs âmes mises à nu par la nuit. La bague, le tissu, les secrets qu'elle portait, semblaient s'effacer face à leur lutte commune. Une vérité nouvelle naissait, forgée dans le feu, mais l'ombre des Comancheros planait encore, un murmure menaçant dans le vent. Alors que le soleil escaladait les falaises de Red Mesa, peignant le ciel d'un or pâle, Caleb et Émilie, marqués par la suie et le sang, se tenaient face à face, leurs regards scellant un pacte forgé dans les flammes de la nuit. Les ombres des Comancheros s'estompaient, mais la bague au serpent et à la dague, toujours nichée dans la poche de Caleb, murmurait une question sans réponse. L'automne de 1888 enveloppa Red Mesa d'une douceur trompeuse, où les vents, plus calmes, portaient l'odeur des herbes sèches et des premières feuilles tombées. La maison de Caleb, autrefois un refuge de solitude, vibrait désormais d'une vie nouvelle. Les rires de Clara, Lily et Rose, trottinant dans la cour, résonnaient comme des cloches dans le désert, tandis qu'Émilie, avec une assurance retrouvée, tissait des nattes de jonc pour réparer le toit du porche.
Caleb, son épaule encore raide de la blessure, travaillait sans relâche, renforçant les écuries et creusant un nouveau puits plus près de la maison, ses gestes guidés par une détermination qu'il n'avait pas connue depuis des années. Le jardin d'Émilie prospérait, les tiges de maïs et de courges s'entremêlant dans une danse silencieuse, un témoignage de sa connexion profonde avec la terre. Un matin, alors qu'elle montrait à Clara comment planter des graines, Caleb s'arrêta, observant la petite fille imiter sa mère avec une concentration farouche. « Elles apprennent vite, » dit-il, sa voix rauque adoucie par une chaleur nouvelle. Émilie leva les yeux, un sourire discret éclairant son visage. « Elles apprennent de la terre, comme moi, » répondit-elle, et pour la première fois, Caleb sentit que ses mots n'étaient pas voilés par un secret. Mais la bague pesait toujours dans sa poche, un poids qu'il ne pouvait ignorer. Une nuit, sous un ciel étoilé, il la sortit, la faisant tourner entre ses doigts. Émilie, qui l'avait rejoint sur le porche, remarqua son geste. « Vous voulez savoir ?» dit-elle, sa voix basse comme le murmure du vent. Caleb hocha la tête, ses yeux cherchant les siens. « Cette bague, elle était à une femme que j'ai connue, » commença-t-elle, son regard perdu dans les étoiles. « Elle était avec les Comancheros, pas par choix, mais par survie. Elle est morte dans un feu, celui que vous n'avez pas pu arrêter. Elle me l'a donnée avant de partir, comme un fardeau à porter. » Caleb sentit une douleur ancienne remonter, mêlée de soulagement. « Alors tu n'es pas l'une d'eux, » murmura-t-il, plus pour lui-même que pour elle. Émilie secoua la tête. « Je suis juste une femme qui a survécu. » Ces mots, simples mais lourds, dissipèrent l'ombre du doute qui planait entre eux. Caleb glissa la bague dans sa poche, non plus comme une menace, mais comme un rappel de ce qu'ils avaient surmonté. Les mois passèrent et le ranch devint un havre. Caleb apprenait des mots navajo, maladroits sur sa langue, provoquant les rires légers d'Émilie. Elle, en retour, écoutait ses histoires de la guerre, des champs de bataille où il avait perdu plus que des camarades. Ensemble, ils enseignaient aux filles à monter à cheval, leurs petites mains agrippant les rênes, avec une audace qui faisait sourire Caleb. Un soir, alors qu'il sculptait un cheval miniature pour Rose, Émilie posa une main sur son bras, un geste simple, mais chargé d'une intimité nouvelle. « Cette maison, » dit-elle, « elle n'est plus seulement la vôtre. » Les voyageurs de passage, des marchands ou des cow-boys errants, commencèrent à parler d'un lieu nommé la Maison des Cinq Vents, un ranch où un homme blanc et une femme navajo élevaient trois fillettes dans l'ombre des falaises rouges. Ils racontaient comment les terres, autrefois arides, donnaient désormais des récoltes abondantes, et comment la maison, jadis silencieuse, résonnait de rires et de chansons. Mais ce n'était pas seulement la terre qui avait changé. Caleb, dont le cœur s'était refermé après la perte de sa famille, sentait une chaleur nouvelle s'y installer, comme un feu ranimé par des braises oubliées. Émilie, de son côté, portait toujours les cicatrices de son passé, mais ses yeux, autrefois voilés par la peur, brillaient d'une force tranquille. Elle enseignait à ses filles les récits navajo, des légendes de coyotes et d'étoiles, tandis que Caleb, à ses côtés, apprenait à voir le monde à travers ses yeux. Un monde où la terre n'était pas seulement un champ à labourer, mais une alliée vivante. Alors que l'automne touchait à sa fin, Red Mesa semblait apaisée, ses falaises veillant sur une famille forgée non par le sang, mais par le choix. La maison, avec ses murs noircis mais solides, se dressait comme un défi au vent du désert, un témoignage de résilience et d'espoir. Caleb et Émilie, liés par leur lutte et leur silence, savaient m'lart que d'autres tempêtes viendraient en mire, mais ils étaient près, ancrés par une vérité aussi solide que la pierre. Ensemble, ils avaient construit plus qu'un foyer, ils avaient retrouvé la vie. L'aventure de Caleb et Émilie à Red Mesa, tissée de courage et de rédemption, touche à sa fin,
mais ces échos résonnent encore. Quel sentiment cette histoire a-t-elle éveillé en vous? Partagez vos pensées, vos réflexions sur leur lutte et leurs liens forgés dans le feu du désert. Vos mots sont une flamme qui maintient ces récits vivants. Nous vous remercions sincèrement d'avoir voyagé avec nous à travers ces terres sauvages, où chaque choix sculpte un destin. À bientôt pour une nouvelle épopée sous les étoiles de l'Ouest, où d'autres héros attendent de raconter leur vérité.